Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Иахьа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аусԥҟа инапы аҵаиҩит агәымшәаразы амедал ранашьаразы. Аԥсны жәлар Арџьынџьтәылатә еибашьраҟны иаадырԥшыз афырхаҵареи агәымшәареи рзы 77-ҩык иранашьоуп агәымшәаразы амедал. Урҭ рахьтә хҩык рыԥсҭазаара ианалҵа ашьҭахь. Рауль Ҳаџьымба аусԥҟа инапы аҵаиҩит Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩ ҳәа ахьӡ ихҵазарц Валери Касланӡиа, амилаҭтә литература аҿиараҟны илагалазы. Атәыла ахада иусԥҟала аҳәынҭқарратә усбарҭа Нестор Лакоба ихьӡ зху аҭоурых-мемориалтә музеи аиҳабы Людмила Малиа Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ланашьоуп акультуреи аҭоурыхтә ҭынха аиқәырхареи рыҟны ллагалазы. Абҵарамза 8 рзы имҩаԥгахоит Аԥсны Жәлар Реизара асессиа аилатәара. Амшхәаԥштә аҿы иқәгылоуп 12 зҵаара. Адепутатцәа алацәажәараны иҟоуп Аԥсны азакәанԥҵаратә актқәак аиҭакрақәа ралагалара, акцизқәа рзы, 2018 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет азы. Аилатәараҿы ирыхәаԥшхоит Жәлар Реизара ақәҵарақәа, 2019 шықәсазы иаку аҳәынҭқарратә ԥаратә кредит политика ахырхарҭа хадақәа рзы, априватизациа иаҵанакуа аҳәынҭқарратә мазара аобиектқәа ианызыцҵоу рсиа ашьақәырӷәӷәаразы уҳәа егьырҭ азҵаарақәа. Урыстәыла аиҳабыра аратификациа азуразы Аҳәынҭқарратә Думахь инаргеит Аԥсны аиҳабыреи дареи рыбжьара аҵарадырреи аквалификациеи рызхаҵаразы аиқәшаҳаҭра. Абри атәы аанацҳауеит Урыстәылатәи аинформациатә маҵзура «Новости». Аиқәшаҳаҭра хырхарҭас иамоуп аҵареи аҵарадырреи русхкаҿы аизыҟазаашьақәа рыҿиара, Урыстәылеи Аԥсни рҵараиурҭақәеи рҵарадырратә еиҿкаарақәеи рҟны ироуз аҵареи аквалификациеи аҩ-ҳәынҭқаррак рызхаҵара аиқәыршәара, аҳәоит адокумент аҿы. Аԥсны ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрраҟны иалагалоуп акомпиутертә технологиа ҿыц. Уи иабзоураны шьҭарнахыс уаанӡа қьаад ианҵаны еизыргоз аихшьаалақәа рԥышәа ааныжьуп. Иаанагозеи атехнологиа ҿыц? Абри азҵаара аҭак еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Аԥсны ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра аусура акраҵанакуеит ареспубликатә биуџьет ахарҭәаараҿы. 1994 шықәса рзы Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы Владислав Арӡынба инапы зҵаҩыз ақәҵара инақәыршәаны еиҿкаан ашәахтә маҵзура. Анаҩс, 2002 шықәсазы Аԥсны Ахада Владислав Арӡынба иусԥҟала иаԥҵан ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра. Еиуеиԥшымыз аамҭақәа рзы иара анапхгаҩцәас иҟан Беслан Кәыбраа, Григори Ианык, Константин Озган, Адгәыр Лышәба, Вахтанг Ԥиԥиа, Рауф Цымцба. 2018 шықәса инаркны ари аминистрра анапхгара азиуеит Даур Кәырмазиа. Аминистрра шьақәгылоуп ақалақьтәи араионтәи ҟәшақәа рыла. Уажәы ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрраҿы ахархәара иалагеит ҳаамҭазтәи акомпиутертә технологиа. Уи иабзоураны уаанӡеиԥш алкаақәеи аихшьаалақәеи ақьаад ианҵаны реизгара аанкылоуп. Ҳазҭало ашықәс инаркны, иҟалоит, убас еиԥш иҟоу азакәан аусура иалагоит, апатенттә система, ашәахтә қәҵара аусура алзыршо азакәан. Уи азакәан рыдкылан сынтәа апарламент аҟны, анаҩсан имҩаԥган аусурақәа ирацәаӡаны, иара иахьагьы ҳаҿуп убри аҽазырхиара. Зегь раԥхьаӡа иргылан программатә еиқәыршәарала иҟаҳҵеит алшара убри апатент аҭаразы. Апатент қьаадла мацара акәымкәа, ишьақәырӷәӷәахоит иара ҳапрограмма аҟны, дарбанзаалак ауаҩы иоуеит алшара дахәаԥшырц абри, мамзаргьы иаҳҳәап, егьырҭ агәаҭаратә усбарҭақәа рҟны аус зуа ауаа, иаҳҳәап, ақьаадқәа ангәарҭо, апатент аус ауо иамуа агәра ргартә азын иҟоуп официалтә саит, убра иара апатент аномер ала игәоуҭар алшоит ииашоу ииашаму. Ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра еиҿкаауижьҭеи аус зуа иазгәарҭеит ари атехнологиа русура акыр ишарманшәалоу атәы. Иҟоуп абас атерминологиа, цифртә технологиа ҳәа иҟоуп. Ҳаргьы убри ҳаҵанакуеит, ҳусура иаҵанакуеит, избанзар, даҽакала уажәшьҭа ԥсыхәа амаӡам аус амҩаԥгашьа. Раԥхьа иргыланы ашәахтә маҵзура аҟны Ҳара ҳус зызку абри аконтроль ҟаҵароуп, агәаҭарақәа ҟаҵароуп. Аконтроль ҟауҵар уҭахызар, зегьы еиқәышәшәаны иумазароуп, ашәахь зшәо зегьы џьа ианызароуп, иршәо убароуп, инырымшәо, иршәо, иныршәо, инырымшәо зегьы убароуп. Макәымзар, еилкааны аихьшьарақәа узыҟаҵаӡом. Убри аҟнытә, 10-12 шықәса абри атехнологиақәа рахь ҳара ҳаиасижьҭеи. Ушьҭа иуаҳаргьы ҟалоит, аихьӡарақәа бзиақәагьы иааҳарԥшуа ҳалагеит. Иҳәатәуп, атехнологиа ҿыц иабзоураны дара ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра ахаҭарнакцәа русура акыр ишымариахаз. Абри ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра ҿыц иалажәгалаз аиҿкааратә усурақәа шәара шәусурагьы армариозар акәхап. Хымԥада, уи, иаҳҳәап, уажәраанӡа, иара абри апрограмматә еиқәыршәара ҳауаанӡа, ашәахтәшәаҩцәа рзын абри карточка лицевого счета ҳәа қьаадла иҟаҵаны, убри уашьҭаларгьы иузымԥшаауа аамҭа рацәаны иҳамнахуан, насгьы иҟалон аинформациа ианузымԥшаауа, ианыӡуаз ҟалон, ақьаадла оборот аныҟоу уи, хымԥада, уи иахьа икылнагоит. Аха иахьа ҳминистр анапхгарала ирыбзоураны иҳамоуп алшара електронтәла, абарҭ адыррақәа зегьы џьарак иҵәахуп, иара абра ҳара ҳҟны иҟоуп асервер. Иазгәаҭатәуп атехнологиа ҿыц ахархәара акыр ахаҳара шалоу. Уи апрограмма ахь ҳаниас, ҳара ҳаԥхьа иаатит иҿыцу алшарақәа. Урҭ рахьынтә иалаҳкаар ҳалшоит актәи. Ари Аԥсны аҳәынҭқарра атранспорт анапхеилагеи ҳареи рзы ишьақәыргылан апрограмматә модуль. Уи иҳацхрааит ҳареи дареи ҳусуцәа еиӷьыртә харҭа азыҳәан. Насгьы ишьақәыргылан аелектрон хаҿытә кабинет ашәахәцәаҩцәа рзыҳәан. Уи иартит ашәахәцәаҩцәа рзыҳәан алшара иахәаԥшыртә еиԥш дара рзыҳәан ирзырыԥхьаӡаз ашәахтәқәа шаҟа ршәахьои, насгьы шаҟа ауал рзаанхеи ршәартә еиԥш, ҳәара аҭахым, ауал рымазар, иалырхыз аамҭа аҩныҵҟа. Анаҩстәи ашьаҿа иҟаҳҵаз, ҳара абанк терминалқәа рыла ашәахтәқәа аԥара рыдкылара. Убри аганахьала иаҵасшьыр сҭахын ашәахтәқәа убарҭ атерминалқәа аԥара анрыдыркыло, аԥара аҟынтәи акомиссиа ихысӡом. Ари сгәы иаанагоит ҳара ҳауаажәлар ргәы иахәоит ҳәа. Насгьы ҳара ҳусбарҭала иаларҵәан, насгьы ишьақәыргылан апроект ККМ онлайн ҳәа захьӡу. Иахьатәи аамҭала ҩ-кассак тест ҳасабла аус адаҳулоит. Нарсоу Кәираиа убасгьы далацәажәоит аԥхьаҟатәи рыгәҭакқәа. Аелектрон кабинет аҩбатәи аҩаӡара иҳәап, ашьақәыргылара. Иҳацхраауеи уи акабинет аҿы? Абухгалтертә, насгьы ашәахтәқәатә рҳасабрақәа електронтә маҵзурала ҳадкылара. Аԥсны аҳәынҭқарра ахазалхратә хеилаки ҳареи ибжьаҳҵоит аршаҳаҭга, ҳареи дареи електронтә маҵзурала аинформациа аҽыԥсахра. Аԥсны ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра абзоурала убасгьы аусҭкылаҩцәа рыҭирҭақәа рҟны џьара-џьара ақәыргылара иахьӡахьеит онлайн ҳәа изышьҭоу аԥараԥхьаӡагатә кассақәа. Убри анаҩсгьы Амра банк абзоурала ареспублика ақалақьқәеи араионқәеи рҟны иқәыргылоуп атерминалқәа. Аусҭкылаҩцәа ракәзар, дара рҿы ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра иахырыԥхьаӡаларан иҟоу аԥара ҭарҵар рылшоит. Ари аусҭкылаҩцәа русура акыр иарманшәалоит. Уажәааигәа Аԥсны ашәахтәқәеи аизгатәқәеи рминистрра иаларгалеит рҿыцра аԥсахра. Иарбан ԥсахроу уи ҳара иаҳҳаит, аминистрра асаит уанҭалалак иубоит ахатә уада ҳәа изышьҭоу, личный кабинет урысшәала иуҳәозар, уҭаланы, хаҭалатәи анаплакҩы иоума, мамзаргьы афирма аартны аус зуа аусҭгылаҩ иоума, интерес зцәырҵуа азҵаарақәа зегьы убра дҭаланы, ашәахтә идума, мамзаргьы уалԥсак иқәума, убра дҭаланы абри еиԥш аинформациа иоуртә еиԥш аҭагылазаашьа иоуеит. Уи, ҳәарада, даара рус арманшәалоит, раамҭа мырӡӡакәа ирҭаху аинформациа роуртә еиԥш алшара роуеит. Ҳәарада, уи ҳгәаанагарала даара ихәарҭа дууп, избан акәзар, хаҭалатәи анаплакыҩцәа роума, мамзаргьы иара аинспекциа аусзуҩцәа рыдагьы, харантә инаԥшуа Аԥсны иаҭаауа анаплакыҩцәа, аинвесторцәа уҳәа, иахьатәи ҳаамҭа иақәнаго, ҳаамҭа иашьашәало атехнологиақәа ҳхы иаҳархәалар, уи даара ибзиоуп, аӡәы ишьҭахь ҳамгылакәа, раԥхьа ҳгылар иашоуп ҳәа азаҳаӡбоит, ус ҳаԥхьаӡоит. Абасала, Аԥсны ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра анапхгара ҳаамҭазтәи атехнологиа рхы иархәаны ашәахтәқәа реизгара аус ахылаԥшра дырӷәӷәоит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Аԥсуа радиои ателехәаԥшреи русзуҩцәа даҳгәалаҳаршәоит изаамҭамкәа иҳаԥхаз ҳаҩыза, ҳколлега. Ажурналист, Аԥсуа радио акыр шықәса напхгара азызуаз Гари Дбар иԥсы ҭазҭгьы иахьа ихыҵуан 60 шықәса. Ауаҩы гәыҭбаа, ауаҩ гәыраз Гари Дбар зегь раԥхьа иргылон арҿиара, ихы-иԥсы адиҵон иалихыз азанааҭ. Уаҵәтәи ҳапрограммаҿы ишәыдаагалоит ажурналист изкны иаԥҵоу адырраҭара. Аԥсни Урыстәылеи ржурналистцәа реидгылақәа аԥҵарамзазы Москва рнапы аҵарыҩуеит аусеицуразы аиқәышаҳаҭра. Абри азы амассатә информациа ахархәагақәа русзуҩцәа адырра риҭеит Аԥсны ажурналистцәа реидгыла ахантәаҩы Руслан Ҳашыг. Аиқәышаҳаҭра анапаҵаҩра мҩаԥысуеит аԥҵарамза 24 рзы Москва, Урыстәыла ажурналистцәа реидгыла 100 шықәса ахыҵра аҳәаақәа ирҭагӡаны. Руслан Ҳашыг иажәақәа рыла, адокумент апроект иалацәажәоит аԥшьашаҽны Аԥсны ажурналистцәа реидгыла аилатәараҿы. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟазара аҟәшаҿы бжьымчыбжьа ирылагӡаны имҩаԥысуан аԥсуа-адыга напҟазаратә хырхарҭала астудентцәеи арҵаҩцәеи рзы акурсқәа. Урҭ еиҿыркааит афонд Аидгылара аҵхи Кавказтәи афедерациақәа рассоциациеи. Иахьа имҩаԥысит акурсқәа рҿы иаԥҵаз аусумҭақәа рцәыргақәҵа. Бжьымчыбжь рыҩныҵҟа аҟазара аҟәша астудентцәеи арҵаҩцәеи рзы аԥҵан алшара абҩа иалхны еиуеиԥшым анаплыхқәа рыҟаҵашьа аҵара. Акурсқәа рахь иныҟәоз зегьы абҩаԥара иацу акәамаҵамақәа ддырҵон Ҭырқәтәылантәи иааз ҩыџьа аҟазацәа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентцәа иазгәарҭеит ас еиԥш иҟоу аԥышәа дара рзы акыр шаҵанакуа. Абҩа иалхны арԥшӡагақәа рыҟаҵашьа аметодқәа рышьҭкаара акыр аинтерес шрызцәырнагаз. Сара ари ацәыргақәҵаҿы ицәырызгеит анапхаҵақәеи ахәдахаҵақәеи. Абарҭ зегьы ҳара агәырԥынҵала иаҳԥон аԥхьа. Нас ҳара ишаҳҭахыз адизаин ҳаԥсахуан, иҟаҳҵон. Ҳаналагоз иаҳцәыцәгьан, ҳәарада, аха нас хәыҷы-хәыҷла ҳанашьцыла, абри арахәыц иалаҳԥон абас, ахала иҟалар акәын абри. Ишыжәбо, абри ҳхала иҟаҳҵеит, ари ус иҟаӡамызт. Абри зегь раасҭа иуадаҩын ҳәа сгәы иаанагоит сара. Ахәыдхаҵақәа, анапхаҵақәа, алымҳарыҩқәа уҳәа еиуеиԥшым абҩа иалху рҩычагақәа рыҟаҵараан аԥҵаҩцәа аусумҭақәа ԥыҭк ахатә знеишьақәа рыҭан, џьара-џьара имхәыцқәа рыла идырԥшӡеит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аԥсуа-адыга анапҟазара арҵара алыршахеит афонд Аидгылара ацҳаи Кавказтәи афедерациақәа рассоциациеи рыбзоурала. Ҳтәыла иреиҳаӡоу аҵариурҭа ахаҭарнакцәагьы аидеиа адгылара арҭеит. Раԥхьаӡа акәны ҳаԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҟазара аҟәшаҿы абри аҩыза аԥышәа аус ҳалагеит. Абарҭ иахьа иаҳҭоу асасцәа рыбзоурала, ҳастудентцәеи ҳарҵаҩцәеи иалархәны, уи даара ус бзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аринахысгьы уи анапҟазара арҿиашьас иамоу аформақәа аҵара иадҳәалан уи ҳазхәыцлоит. Амилаҭтә культура иахәҭаку жәлар рҩычагатә ҟазара анапаҿы аагаразы акурсқәа мчыбжьык ахь фынтә имҩаԥысуан. Урҭ ирлыҵшәаны иаԥҵаз аусумҭақәа рцәыргақәҵа иаҭааз иазгәарҭеит ашәышықәсқәа иргәылган иааго жәлар рдекоративтә ҟазара аиқәырхараҿы ари ус бзиоуп ҳәа. Ари ҩба-хԥа ус ӡбатәы аӡбоит, избанзар, акы, жәлар рҟазара ахыҵхырҭақәа, шәышықәсала, зқьышықәсала имырӡакәа, ҳажәлар иааргоз ахыҵхырҭақәа еиҭах даҽа ԥсык рханаҵоит. Ҩба, Џьынџьуааи ҳареи ҳаимадара зегь хьаас иҳамоу, гәҭыхас иҳамоу, ҳаԥхыӡи ҳлабҿабеи ирылоу абри аиҭашьақәыргылара аус аҿы зегь реиҳа аус зуқәоу мҩоуп ҳәа изысԥхьаӡоит. Аԥсуа-адыга напҟазаратә курс қәҿиарала иназыгӡаз 11-ҩык алкаан, дара рнапаҿы ирыҭан асертификатқәа. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиӡом, уахынла 7-12, ҽынла 14-19 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 19 градус. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.